Hello, tuni-a kong gen nop pen a thei khinsa zong tampi om ding, a thei nai lo khat le nih om khak leh cih a maw, khat le nih a phattuamna om khak leh ka cihna hi. Generation Alpha a kicite thu pen a tuam pian mahmah, i tanote, i tate, Generation Alpha a cihte kuate hiam cih leh 2010 panin ah 2025 kikal ah a suakte pen mipilte in Generation Alpha ci-in a ciamteh hi. Tuate pen ei i ngaihsutna tawh kilumlet in ah, eite i ngaihsutna tawh amau i ngaihsutna i muhzia khempeuh vek a kilumlet lian ta. Ahih ciangin amau tungah pen thu i tel lohpi khat pen sia va kisem thei lo. Thu i tel lohpi khat i va gen khak leh lawmte in hong zahtak vet lo, i thu hong mang vet lo ding hi lian maw. Amau pen tua ngaihsutna tawh a pai hi ta maw. Tua ahih ciangin amau tawh eite kilamdanna maw, chet li chet nga en kak ni maw. Nambat khatna, eite in pen kizahtakna, respect authority ci, kizahtakna. Sia siamahte, i nu i pate ei sanga kha khat kha nih, kum khat kum nih bek tham lo in ah, minute khat bek a uzaw phial zong ei sanga a uzawte limlim zahtak ding cih tawh ei i mindset tawh ei khangkhia in ah, amau pen tua dan a uzaw ta leh, nu le pa ta leh, sia siamah ta leh, pum zahtak gawp ding cih lungtang amau nei se lo. Zahtak lo cih bel hi lo in ah, amau i thupisak bang hiam cih leh, en respect authority thupisak, amau pen question authority thupisak maw. Question authority ci amaute in pen nu le pa ahi a, sia siamah ahi phial zongin thu khat hong dong ding, hong thudot pen limtaka i phisin thei a, i gencian thei leh tua bek hong zahtak. Amau thu khat hong dong ding in ah, hong dong ding in ah en bang gen thei lopi a, zuau khawng va gen ding in ah i hih leh amau pen i zuau lam hong theih nak leh sia siamah hi ta leh, nu le pa hi ta leh hong zahtak vet lo, tua lungtang nei uh maw. Khatna. A nihna ah, en pen i tuah thu pen thuman sa, thuman hi ci a gen, amau pen, en pen experience is the truth ci, amau pen data is the truth ci, ci ciangin ah, ei pen i neu lai kipanin ah i tuah thute banga in amau thu hilh nuam in, ko ka neu lai ua tua ci gamtat, tua ci gamtat, thu mang, no zong tun thu mang un ci. Ge, tua dan a thu hilh. Kei bang ka tapa, kei ka neu lai nang cia ka pa in nu le pa thu mang mahmah in om ing, ka hong ci leng aman bang ciam cia, nunu, tua leh na thumanna hong lak de, a proof na ding hong lak in hong ci thei e. Tua leh ken bang ci dawng kiam cia, na pi le na pu phone set in dong o, ka nu kum 8 kum 9 a pa in thu mang hiam ci dong o ci, ka nu ta ua tua dan kidong thei. Tua dan in ah amau pen data is the truth, a chet a let, thu khat i hilh nak leh, thu mang in i cih leh, thu man hanga hih piang thei, thu man kei leh hih piang thei ci a, soju le kaungju dawntuai a i hilh thei kei leh i thuhilh pen hong mang ngiat lo, amau sang thei ngiat lo, amau pen data a proof na ding i lak pah setset kul maw. Tua ahih cianga i nuntakna nu le pa ten pen sanpiah, thu i hilh ciang i kam bek thu hilh, i nuntakna tawh sanpiah i lah kul ahihna hong kilangsak semsem maw. Thupitna. Tua khit ciang bang thupi ciang work hard ci maw, nasep hanciam ding ci a kihilh maw. Ei pen nasep hanciam ding, tua hi leh gualzo ding, nasep hanciam leng gualzo ding, i nasepna, i tathite, i boss in hong pakta ding ci a kihilh e. Amau tua dante sang thei lo in ah, amau pen work smart ci in ah, hanciam, thatang tawh pum hanciamna leh amau a khuak uh zangin phit thun nian maw, phiat thun nian tawh zangin ah, khat peuhpeuh, ei bang a pua ah va sem va kuan kei in ah, gimpi tawh va i sep leh amau pen in ah laptop khat hong pia inla, tua tawh ken inn pan sem thei lel lo maw cih dan ah amau a khuak lam hong hat zaw maw. A khuak lam hong hat in tua dan ah hong zang hi. Tua ciangah en stability, om hithiatna, mun khat ah na i sep, stability thupi sa, stability thupi sa, amau pen flexibility thupi sa. Tua pen bang a cihna hiam cih leh, ei pen in ah mun khat ah na i sep leh, hih mun ah kum 10 sem, kum 15 sem, kilaih thimthum lo ding, nasep laih thimthum lo, hih tangah lungduai taka ei zong in ah, citak taka hih mun ah sem tentan ding, haksa ta leh thuak tentan ding, lungduai ding cih tawh ei tua mindset tawh kipai. Amau pen tua hi lo. Hih mun ah sem in ah, amau ngaihsutna tawh, amau nuntakna tawh kituak a sak kei leh amau laih zialzial e. Flexibility, kilaih zialzial a amau sem in ah, amau tua dan a, ei dan a om tentan, i haksa leh thuak tentan cih lungtang amau nei lo maw. Hih mun ah a nuntakna tawh kituak a, ama i ngaihsutna tawh kituak a sak tan sem in, kituak a sak kei leh khawl ziau in a dang zong cih dan, amau tua dan a laih zialzial thei hi maw. Laih zialzial theihna lungtang hat maw. Amau hih Generation Alpha te hi ci. Tua ciangah en pen local perspective ci in ah, en ei i kim i naihuai bek kikhual in ah, amau pen global perspective ci in ah, leitung bup khual ci maw, i thukhualna zong kikhai lo. En pen i kim i nai, i khua i tui sung bek khual in ah, kei tua khua ka hih ciang ka khuate tua ci ding, phattuamna ding ci in, amau pen leitung bup khual in ah, leitung ah bang thu piang, natna khat a piang leh hih natna bang hang piang ci in, amau ten tuate kantel in leitung phattuamna ding a nungta nuam uh maw. Ei pen i khua i tui ciang bek kikhual hi ci. Amau Generation Alpha te ciang leitung bup khual hi ci. Tua khit ciangah, vai khat peuhpeuh ahi thu bang i hilh cianga, kinial nading khawng bai le amau ei pen ong nial vava nuam se lun. Aw, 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 thu khat i sawl ciang, aw, aw, ai ve ong ci ciang, ei hang amau ut bak sem lel le maw. Tua dan ai cianga, thu i hilh ding cianga amaute hih Generation Alpha te tawh i kizopna bangci kizop ding hiam cih pen, i kan le i hanciam mahmah a kul maw. Ei i ngaihsutna tawh ong kilumlet lua ta i cianga maw. Tua i cianga hihte pen theihhuai kanhuai mahmah hi. Tua khit ciang hih video sau lua ahih maninah hih pen tua ciang ci ning la, hih Generation Alpha te pen bangci kithuah theih ding, bangci mapan khop theih ding, bangci i lungsim kihual theih ding cihna pen part 2 a gen ni maw. Lungdam, Topa thupha.